Jikgipan mande gimagiparamo? Oe, angni jikgipan. Oe, maiba. Rimchaksoa changsare sakantikon angni gitalgipa video-ona. Na·simangna angni da·al video ra·baanide dukni katta ba kobor ong·enga. An·chingni a·britangrangonini ba saniba nogiparangoni saksa Josbina A Sangma gimaenga ine kobor man·soani gitade anti changsarang ong·pilengaha ine an·ching segipa baksa an·chingni adatangni golpoanirangko na·simangko record-rangko knae ra·angna gita man·gen. Aro name tale ma·sina sikenchimode na·simang Adasa Mix channel-ni link-ko anga description-o on·atenga, na·simang re·ange nina gita man·gen. Aro jerangan Adasa Mix channel-ko dakchakojachim na·simang dakchake donbana gita man·gen. Hai na·simang joljolko record-ko knae ra·angna gita man·gen. Jikgipan mande gimagiparamo? Oe, angni jikgipan. Oe, maiba mungaming biming matcha? Josephine A Sangma. Josephine A Sangma. Oe, Josephine A Sangma. Indakemingna bia segipa dongamo? Segipade angan. Na·anmo, bi·sa dongama dongja? Bi·sa donga saksa. O, bi·sako mai mingaha? Bi·sakode Ayush minga. O, Ayush mingamo. Indakemingna biara gimaara baita sal, baita antirang ong·angaha? Gimaade bide Robibar pringoni ong·katanga. Robibar pringonimo? Oe. Robibar ong·angode, da·al baita, da·al 13mo July-ni. Da·al 13 ong·aha. Antisa ong·a gitan dakahamo? Oe, antisa ong·a gitan ong·aha. Iata, biara Robibar mai bajini? 6 bajini bia ong·katanga. Ong·katanga, indakemingna nang·na ong·katani somoirangora maiko aganangaha bia? Bia agananga, anga dokanchiko brush ra·na re·anggen. Brush agam agam dongdikma, dokanchiko brush ra·na re·na ine aganangade. O, nang·na ua mangmangsan aganangaimo? Oe. Uno nikon nokona re·baarang dongjama aro unbaksana mande skarangni ong·ja katta agangiparangko, uni gimin golpoarang dongama dongja? Dongja, mao darangba mamkoba aganna man·ja. Indakemingna salchuahamo, salchuemingna anga dokanrangchiko sandide niaming. Oe. Nikja biko. Darangba kobor dongja? Oe, darangba kobor dongja. Indakemingna da·ona chukba koboran on·ja, bia phone-ba ka·ja, phone ka·oba man·ja. O, bia phone-de dingtang mancha extra dongamingmo? Oe, phone-de donga, bia dingtang mancha. Nang·na phone-ba ka·ja biamo? Oe, phone-ba ka·ja. Aro na·a an·tang ka·ora maiko agana? Bia angni an·tang ka·ode bia phone-kon, number-kon block ka·e donade. Number-kon block ka·e donahamo? Oe. O. Phone ka·omangba receive-jajok aro switch off-rang ka·e donahamo? Aro bia switch off-de ka·de ka·jasim, indiba bia number-kon block ka·e donaro. Mai songming, song manchade? Song manchade Mokpara. Mokpara. Oe. Area-de? Area-de Ampati. Oe. Ampati Mokparamo? Oe. West-san bomo? Oe, West-e. O. Onasa rongtalbate, nang·o anga nang·ni dingtang mancha permission ra·atenga jokona. Oe, oe. Josephine ine mingamo, bimingko? Oe, Josephine ine minga, oe. A Sangmarangmo. Atchiade bide baita bilsirang ong·ahaming da·on, da·o, da·o. Atchiade bide da·ode 25-rang ong·genok bide. O, indakemingna nang·ni bimingko mai mingaming? Rikseng Ch Marak minga. Rikseng Ch Marakmo, nang·ni mandean gimaengamo? Oe, angni mandean gimaenga. Antisa pura ong·a gita dakahamo? Oe, knal ong·ode antisa pura ong·aijok. Oe, oe, oe. Na·simang jeko record-rangko da·alo knae ra·angna gita man·ahachim. Na·simang ia video-ko man·a dipet share ka·atpaode nambegen ine anga nisogipa sakantikon mol·molpaatna gita kusi ong·beenga. Aro ia video-ko na·simangna chakchike nisoanina sakantikon mitelbea.